skuru ya Gitwebe nigere Nyamira County aria ward ya Magwagwa genda Nyamira kokuru bosongo ganda arwe direction buye linde omonto aranyare goika buya kokuru Nyamira nabo gweta chi para ibere doite para ya Konate yes oende Kerenyo oende oikere gari asa korukum Ikonge koru Ikonge bono nabo konyore pigipigi egokoreta baka Gitwebe sengincho ime ya Nyamira Gitwebe nere kumete nende manyekanete mono pare ende nabo monta goete pare ya mate achikwenda Chabera kagweka Chabera ikero nende chipigipigi njimaete skuru ya Gitwebe koreta bara abana abange sana kuru chinsemo ao ige skuru ya Gitwebe ne manyekanete igono igotoka ali ward ya Magwagwa once goikire Ikonge gose Chabera ayo batebi Gitwebe ngo chesukuru bali korengereri skuru nga gose ne high school gose ne primary iba korengereri technical direct igona ba konyara gokoreta lakini aso monto gwategari yae gose pigipigi yae kaikire Ikonge agocha ike Magwagwa asuke bakase bakoroka rikuruma sign post nero enene kabisa likire Gitwebe very smart na bekomoro kiaso ego chime na bagocha takonyara gosira sukuru te ya sense mo montara nyari gosira nende noyo gocha kuru Chabera nere acha ike Magwagwa aike Kapsuser kagwa kachikone isatoiga nende oikire yasakoro kuri kuruma naro sign post na beko mo direct gocha Gitwebe ime nabo konyore ngo ikire